M be ali kontoŋ na baake. Ali baadiŋ le ka diyaamu Samba Dee, ali maŋ bee salamanta beŋo la siimayaa baa, jaata kendeyaa, tankoo niŋ firiŋo. M be kuu wo kuu to kulloo to banke, Mansa Tallaa le be londiŋ, Alamaa Ala ye n deemaa. M bi naa la m be kuma la musoo doolu la, minnu ye a loŋ ko jaraboo ye kutu wolu la le. Ite maŋ kewo kanu, i ye wo loŋ. Miŋ ye i lafindi a la, wo le mu a la naafuloo ti. Woto i ye i faŋ jikindi ko a be tubaabuduu le, wo le ye i jikindi ka futuu a ye. I be futuu kaŋ a ye. Woto i niŋ i teeroolu ka sii, i ko ite la niidiyaa be daameŋ, i bi taa la wo le to. I la niidiyaa be daameŋ to, a musoo barakariŋo, wo le miŋ be Ala ɲiniŋ kaŋ, Ala be kewo miŋ bala, futuu wo ye. Bari bii sistemoo convinceta, jakaseenata, potoo mamanta jiyo kono, baa le juloo kunto. I ko ite be futuu la kewo la, i la satisfactionoo be daameŋ to, a la kurutoo. Wo le ye a sambu ali kumboo, n ka ali kumboo kaŋolu moyi a la futuwolu kono. Futuwo ka siti le, kari kiliŋ, fula, saba, i keemaa kaŋolu moyi. Futuwo buka futa 6 months woto 1 year, i ka a baŋ kaŋo moyi. I maŋ kewo miŋ kanu, m baariŋ musoo, a la naafuloo bula. I maŋ kewo miŋ kanu, m baariŋ musoo, a be siiriŋ daameŋ to, wo kana i jikindi. I maŋ kewo miŋ kanu, i niŋ i teeroolu ka naa sii, i ko i ka taa i la niidiyaa le ɲiniŋ kewo bala. Kewo miŋ ye laaraŋo noo, kurutoo le ye i bula ka futuu a ye. I ye a je le ka lafi Ala la, aniŋ ka lafi i niidiyandi feŋo la, i fatata le. Ka futuu moo ye Ala kaŋ, wo jamaanoo saayiŋ bota wo to le. Puru i ye wo moo soto, i be futuu la Ala kaŋ. Woto musoo miŋ be soŋ na ka futuu ite ye Ala kaŋ, ka wo soto, a koleyaata baake. Kuu saba lemu, niŋ a be tambi la naani. Tubaabuduu lemu, kodoo lemu, i ye laaraŋo le doŋ, woto handsome. Woto handsome. Sunkutiyaa kambaaniyaa concept. Kana wo yootu futuwo kono, woto i futuu wo la siloo la. Niŋ i be futuu la moo ye, thank you, futuu moo ye. Tooɲaa i ye miŋ kanu. Bari kanoo dammaa kana a tinna i be futuu la moo ye. Ka futuu moo ye, kanoo le mu foundationo ti, wo le ka i push. Bari wo kanoo mu puusirilaŋo le ti. Destinationo mu muŋ ne ti? Ala. Niŋ i be futuu la moo ye, i ka taa Ala le kaŋ jee. I ka Ala le heenaŋ futuwo kono. Kanoo le be i push kaŋ. Kanoo mu puusirilaŋo le ti. Niŋ kanoo maŋ soto, i te futa noo la wo Ala ma jana. Ka futa jee a be koleyaa la baake. Niŋ a naata futuwo la karoo la, Ala la kuwo le mu. Bari i saayindiraŋo ɲanta ke la kanoo le ti, ka soŋ moo ma. Woto futuwo te siti noo la kanoo kooma. Thank you. Bari a kana ke agenda ti. Niŋ kanoo banta jee to, futuwo be kuntu la le. Woto a ka munta niŋ i dunta jee, kanoo le samba jee, niŋ kanoo banta, i ka taa le, woto Ala i ka miŋ ɲiniŋ, a te to. Futuwo solution fula le be a la. Kanoo le be i push la, i ye futuu moo ye. Niŋ i dunta, niŋ i ye bundaa soroŋ, kanoo faŋ ka dete konoto jee le. Niŋ kanoo taata, i ye Ala jiibee, i ye sii jee to. Bari bii wo le maŋ soto. Saayiŋ ŋa i kanu le, niŋ i ye a futuu, niŋ kanoo banta a la fudoolu ko a ye taa. Woto a ye jeenoo baara i la futuwo kono. Wo le be keriŋ. Saayiŋ kanoo dammaa lemu kep, kanoo faŋo niŋ Ala be jee, we don't care. Kanoo le be taa la. Kanoo niŋ a banta ŋa finti, woto kanoo le be tara la n kono ŋa futuu i ye. Niŋ n futuuta i ye, niŋ kanoo banta, n maŋ lafi ka sii jee. Thank you. Kana sii jee. Woto Ala miŋ be a ɲinoo la, kanoo le mu foundationo ti ka Ala ɲini. Tuma la miŋ na i ye Ala jana, niŋ kanoo lanfuta, niŋ kanoo bota jee, Ala jiibee jee sii. Wo le mu futuwo ti. Bari futuwo relationship maa, ali be banta, ali be deetiriŋ. Miŋ diyaata i ka wo le fo, i lafita taa la daa wo daa, i ka taa wo le to. I be duŋ kaŋ futuwo kono, wo la siloo le be i bulu. I be duŋ na jee le kanoo kaŋ, niŋ kanoo banta i ye a koloŋ. I la boyfriendo i be a accept kaŋ kanoo le kaŋ, niŋ kanoo banta i ye a koloŋ. Wo le be siyaariŋ ɲiŋ jamaani na. Bari ŋa wo paak maŋ naa wo to, ŋa muruŋ kooma domandiŋ. M baari musoo, niŋ i maŋ kee kaari kanu, a la kodoo tu jee. Hadamadiŋo ɲamoo fatiyaata baake. Musoo doolu la futuwolu banta fo a si baŋ. I ye kewo la time waste, i ye a la kodoolu domo, i ye a jikindi. A ye moo jamaa skip, a ka i batu. I ye a jamfa, a ye taa futuu kewo doo ye. A ye i halaki kendeke. I la futuwo keta ɲaadii le? A banta. Wo kee kaari ɲamoo le be i nooma. Anduŋ musoo doolu be jee, i te futuu kende soto la ɲiŋ duniyaa kono. I be faa la le. You need to born again. Junuboo miŋ ye i siti, i te futuu kende soto la. I ye moo la naafuloo domo. I ye moo la time waste. I niŋ i baamaa kafuta ɲoo kaŋ ka taa ka a dookuu, kaatuŋ ko a la naafuloo. Koditiyo doo naata. I niŋ i baa ye a jamfaa, ali taata ali futuuta wo ye. Ŋa a je le, ɲiŋ kaabiiloolu kaŋ i be jee le. Doolu baamaa be kaburoo kono. I ye a duŋ ɲoo to jaŋ de. I ye i diŋo jarabindi. I diŋo be haboo kono, like a daughter, like a mother. I niŋ i baamaa kafuta ɲoo kaŋ. Ali ye moolu la kodoolu kuntu i bulu. A taata a ye i futundi doo ye. Bii ate be kaburoo kono. Woto doolu taalu be kuurandiŋ. I baamaa be kuurandiŋ, a maŋ kendeyaa. A te jaara noo la, haketu wandi junuboo le be a bala. Wandi juloo le be a la. I niŋ i baa kafuta ɲoo kaŋ, ali ye wandi diŋo tutu dulaalu to. Ka a korite, ka a kaatume, woto ka a dookuu, haketu a la ɲiŋ naafuloo. I ka diŋo je le, i ka baa je le a ye diŋo feteŋ. A ka diŋo programme. A ka a kii kuu nooriŋ baaroo la, woto i ka baluu kuu nooriŋo la. I ka i diŋo wuluu, i ka a dadaa. I ye lasiloo dii a la, ali be baluu la miŋ na. A maŋ ke lasili tiliŋ ti fo lasili ŋaajiriŋo. Musoolu be jee ne minnu ye a loŋ ko i ye kuwolu bondi kewolu bulu, i ye kewolu kuntu. I baamaa buka i ɲininkaa ɲiŋ kodoo bondi muntoo le. I faamaa buka i ɲininkaa ɲiŋ kodoo bondi muntoo le. Niŋ a ye kodoo kuntu kewolu bulu, a niŋ a baamaa ka sii. Ate le be looriŋ a baa niŋ a faa la baluwo la, ka kewolu dookundi. Niŋ a futuuta a te wo soto la. A ye i baŋ ka futuu kati, a ka kewolu batu. Haketu a la ɲiiɲaa, a ka wo le jaayi, ka kewolu kuntu. Musoo be lookuuriŋ, niŋ i ye a je ko tana te a la, tanoo be a la. A be a la dimbaalu balundi kaŋ wandi taroo le la. Musoolu bi jee minnu ye a loŋ ko kewolu be sutiyaa la i bala, niŋ a ye a loŋ ko feŋ be ite bulu le. Mooroo le be a bulu special. Niŋ moo wo moo naata a kaŋ ka ke la kuwo samba mooroo yaa, wo kee te lasita ka sadaa bondi, a ka a kuntu i bulu. A ye mooroo peje, woto niŋ a bi taa la mooroo yaa, ka a tandi ko kee doo le naata. A lafita n na. A la kuwo jiibee n ɲe, a dookuu n ɲe, ŋa a kanu le. Mooroo be dookuwo la. A ye 500 dantaŋ dii wo la doroŋ. A ye wo kewo ɲiŋ kuntu. I mu American maalaŋo ti wo, i mu European maalaŋo ti wo, ite be around Asia le wo, woto i be Australia le wo. Ali ye i keekuu bii jamaani musoo doolu to. Doolu la, musoo doolu la kuu salterinkee, i buka i baamaa tu kooma de. I niŋ i baamaa kafu ɲoo kaŋ ne ka taa mooroolu yaa. Ka i mooriyaa. Because kodoo le be i bulu, feŋ ne be i bulu. I settle down ta le. Moolu minnu settle ta down baake. Moolu minnu settle down ta baake keekundaa, i keekuu de. Musoo doo bi jee i be a kontoŋ na. Niŋ a ye a loŋ i ka i laa daameŋ woto miŋ be i bulu, woto a fintita i muluŋo to. A be i dookuu la. Yes. A be i dookuu la. I ka futa musoo kaŋ ne, i ye a tara a maŋ futuu, a be siiriŋ a ka i batu. A ka koditiyolu le ɲiniŋ. Wo maŋ wori futuu kuwo la. Moo wo moo nakita a bala ka ke dookuu le. A be i mindi la. Special mooroo le be a bulu, miŋ ka dookuwo ke a ye. Niŋ wo ye i busa daa wo daa, a ka i muta le tap. A kewolu be tubaabuduu jaŋ ne, minnu ye a loŋ ko wolu ka i laa le. Musoo ka i call, n sulata ɲiŋ ne le. I ye wuli i ye taa i ye kodoo kii. I be kodoo kii la. My sister, niŋ i maŋ lafi kewo la, a bula a ye taa. Niŋ i ye kewo ke taroo domo jaŋ, kulloo to, dookuwo to, koritewo to, i ye a niyo forcer ka a lafindi feŋ na, woto ka a keerindi feŋ na, i nene te futuu la i ye a enjoy, abadan. I ye diŋolu wo diŋ wuluu, diŋo te baraka la. Ala ka i kontaŋ dulaa le batu. Ite lafinna feŋo a ka taa i batu wo le to. Juloo le ɲoo daŋ suuta taamoo la. Kee jamaa baa bi jee, wolu te kana la musu kaari bulu for the rest of their life. Musu jamaa be jee, wolu nene te kontaŋ na for the rest of their life. Haa, i ye a loŋ somebody, musoo, a mu marchandise le ti. Musoo, ate kay, Ala le ka ate harigee moo doo la doroŋ. Moolu be ɲoo saboo la doroŋ. I ye a loŋ kewolu be ɲoo saabaŋ la. Ala ye nte niŋ ɲiŋ ne karoo safee. I kana a fo ɲiŋ kee doo ko, i ye a loŋ nte niŋ ite maŋ taa noo. My sister, jamfaa le be i to. Moo jelu le bi jaŋ miŋ ka n jiibee, i la futuwolu banta? N bi naa dulaa miŋ fo la, jamaa baa bi jee ka n jiibee, i ye wo le juloo duŋ. I ye kee jelu le jamfaa? Kee jelu le invest i la karaŋo to, i ye jikoo soto pour ka i futuu? I niŋ i baa kafuta ɲoo kaŋ, niŋ i la onkuloo to, niŋ i faamaaɲolu. Ali ye a jamfaa. Kee jelu le naata wo kewolu kono? Kee jumaa le invest? Kabiriŋ i baamaa la buŋo ye problemoo soto, woto ali la koridaa kono problemoo be jee. Bii niŋ a keta ɲaadii le? i ye a jamfaa, i taata dulaa doo to. I baamaa ye i deyi wo kuwo kaŋ. Kee jelu le be jee, minnu ye a loŋ ko niŋ i kaccaata, i ye jikoo soto, i ye i laahidi, i ko i be futuu la. I ye kewo doo je. Ite la jikoo to, ate le fisiyaata ɲiŋ doŋo ti. Miŋ ye a loŋ ko i niŋ a dati, i taata jee to. I ye ate jamfaa. My sister, i te happy la. Muk, i te happy la. Daamantoo i maŋ muru wo kewo kaŋ ka a tandi ko tooɲaa be tooɲaa to, n ye i use le, i nene te happy la. Niŋ a maŋ a fo i ye ko n be yamfa la i ma le, n yamfuta i ma le, i te happy la. Ite taata daa wo daa, i be paasiŋ paasiŋ na le footballoo, i dunta jaŋ, wo futuwo be baŋ na. Hakketu, i niŋ moo ɲamoo le be ɲoo bala. Doolu baamaa kaafiriyaata le fo labaŋ faŋ, i diŋo ye kodoo soto ɲaa wo ɲaa, i buka a ɲininkaa. I ka i deyi a fee dimmusoo aniŋ kodi tuŋo naata. A la siti faanoo, niŋ i ko i be diyaamu la, bari a menta le, ɲiŋ siita a faŋ na le saayiŋ, a si a faŋ manankundoo le, haa, thank you. Bari koridaa doo kono musoo le ye a la faanoo siti. A be looriŋ wo koridaa ɲaato, niŋ i ye a je i ko ate le ka kutoo tayi, hani de. Hani de. Musoo doo be a la faanoo le dookundi kaŋ. Wo to a ka kewolu le mooriyaa, ka a kuntu i bulu, a niŋ a baamaa ka sii ka a domo. Wo le ye a saabu niŋ i baamaa kuuranta, kuuraŋ jawu baa kataŋo ka a muta. Hakketu mu, wandi ɲamoo le dunta a suufoo la. I ka taa kodi nooriŋo taa, i ka i la wululaalu domorindi a la. I buka i ɲininkaa hani tafasi. Feŋ saliteeriŋo ka a domo, wo le ka enjoy, a enjoymentoo ka diyaa, diina i miŋ dookuu. Bari wo feŋ saliteeriŋ domoo, i meeta a la, niŋ kuuraŋo ye i muta, a buka jaara noo. Ali moolu ɲininkaa. Junuboo doo be jee, a domo feŋo lemu. Woto ka a taa moo bulu. Niŋ i meeta junube kuwolu baara la ka a domo, a dunta i suufoo la, niŋ kuuraŋo ye i muta, a ka i jeeku baake. Hakketu, hakkoo. Moo doolu maŋ faa kuu, doolu la wululaalu maŋ faa kuu. Hakkoo, junuboo. I maŋ wandi diŋo kanu, kewo le mu a ti, kana a la time waste, a niŋ a la kodoo naata bula. Tooɲaa fo a ye, janniŋ i niŋ a ka tambi. Ite sisoo kono, ite ye a loŋ ne ko i maŋ ɲiŋ kanu. A la naafuloo i ka miŋ je, a bula jee. Tooɲaa fo a ye, n maŋ lafi i la. Bari i naata i ye i safee, i niŋ i benta dulaalu to, ali ye nombalu faliŋ, i be i la telefonolu kono. Moo wo moo naata i ka a ko n na nomba fele. Moo wo moo ye i ɲininkaa, i ye i la nomba dii a la. I ye i bee bajoŋ bajoŋ telefonoo kono. I ka i buloolu kono jiibee aniŋ i la performance niŋ i la living condition. Miŋ ye kodoo soto i ka taa wo le to. Ali taa musoo doolu jiibee. Wo le ye a saabu ko kodi futuuɲooyaa, kodi tiyo futuuɲooyaa. Doolu be jee problème te i la de. Moo kendoo le mu wo ti. Musoolu le ye problemoo soto. A maŋ taa jee Ala kamma de. Wo bulu kono feŋo, a taata wo le nooma. My sister, be bataa la. Ka diŋ fula dii i la doroŋ ka finti. I ka taa beŋ kewo doolu fee hani i tilinta le. Ite niŋ i la junuboo la naa, Ala te soŋ na. Miŋ be ite niyo toorandi la wo dulaa to, Ala be wo le tonkaŋ na. Because i lasiloo ka duŋ ate koto, aniŋ kewo lasiloo ka ite futuu, i maŋ ke kiliŋ ti. Fooroolu banta faa la. Musoo kendemaa ka a soto. Jata nono ɲinoo le mu. I ko jata dimbaa hani a be siinoo la. A maŋ faa, a maŋ kuuraŋ. A be kendeyaariŋ keŋ. A sunjoo be faariŋ. I ko taa nonoo bondi. Bii musoo kendoo sotomaa be wo le ɲaa. Kewolu naata, i maŋ soŋ futuu la. I ko miŋ buloo kono feŋ be jee, woto kurutoo kono, wo be beteyaariŋ. I niidiyanna kewo. I be wo le ɲini. Niidiyanna kewo niŋ Ala kewo ka fata le. I sisoo kono, i ye a loŋ ne i lafita kewo miŋ na. I be wo le batoo la. Wo le ye miŋ ne ɲiŋ kaabiilaŋ kaŋ. Bari fo i taa jee to doroŋ. Ite niidiyanna kewo, i suulata miŋ na kewo bala, musoo doolu le suulata a la. Niŋ i ka wo le batu, niŋ i ye wo soto, i be musoo burututoolu le tara la jee. Puru Ala, a ye hadamadiŋo joo a ŋaniyo la. Wo sooneyaata. Muŋ ne maŋ a je ali be bataa kaŋ? Ali la futuwolu kono ali maŋ happy. Kabiriŋ i ka futuu ɲiŋ kewo ye, i ye kee jelu le bula naŋ? Wolu la ɲamoo be i bala, i taata jana i buka happy. Kee jelu ye wolu bula? A siyaata. My sisters, now i ka happy le, i buka happy. You will never be happy. I niŋ moolu juloolu be kuruntu la. Juloolu be i kaŋo fee, i niŋ i be kuruntu la. Musoo doolu faŋolu bi jee, wolu baamaalu faŋolu le faŋo naa ka duŋ kabineto kono, i niŋ i ka kacaa. Kee kari, kee kari, a be muntoo le? Ɲiŋ be Amerika le. Haa, ɲiŋ feŋ be a bulu, ye taa jee de, saayiŋ moolu ka ɲaameŋ de. Futuu fee, moo ye miŋ ye a loŋ ko wo le fisiyaata i ti de, ite ye a loŋ, i be jaŋ ɲaameŋ de, ite musoo, ite ye muŋ ne manke? I teeroo jiibee, i taata futuu moolu le minnu ye a loŋ ko daal, wolu ye musuyaa loosi. I bee be futuuriŋ moolu le minnu ye a loŋ ko daal, wolu ye responsible. Nte ŋa ite huluu fuwaariyaa kono. I ye meŋ fuwaariyaa kono, ŋa taa i dii fuwaari kewo la. Bii, saayiŋ ka futuwo soto a halaaloo senemaa, kenoo to, woto kulloo to, a koleyaata. Baalu le ka ke foundation ti now. Ka i diŋolu kiiboo ti, niŋ i be futuu la moo ye futuu, hani a mu kaafiroo ti. Bari dankoro ki i kono faaraŋo be a bulu. I ye taa i diŋo wuluu, i ye a dembu dembu, a siita fitio la. I taata a dii kee kaafiroo la. I ko wo la kodoo, i suulata wo la. Wo la kaafiriyaa be i diŋo ke la miŋ ti. Woto i maamariŋolu be wuluu la kaafiriyaa lasiloo miŋ kono. Ali ko hadumoo kodoo. Kodoo. Bataa be ke la. Diŋ jamaa taata, i seyita naŋ. I be seyi la naŋ. Doolu taata, i la futuwolu banta. A be baŋ na le. I baamaa, a te kontaŋ na. A diŋo be ke la capi siisewo le ti. I ye a capi, i ye taa a dii ɲiŋ na. Wo ye a dandaŋ fo ɲaato, wo bataata a dii ɲiŋ na. A be ke la wo ɲaama fo a ye futa kanateelaa ma, wo ye a kanatee. Fo musoo doolu si ke capi siisewo ti. Baa wo baa diŋo ye a cika, ye a jindi, Ala ye a kisi kisi, tanoo be jee. A maŋ ke a bee ti de. Bari tanoo be doolu la. Anduŋ tanoo be minnu la, wo le siyaata i kono baake. Moo kana duwaa, i ye dimmusoo wuluu, i ye a dembu dembu, a menta, a siita futuwo la. I ye a samba, i ye a murundi, niŋ i ye a samba, niŋ i ye a murundi naŋ, wo mu kasaaroo le ti. Muŋ na i ye a murundi naŋ? Ali ŋa a ɲininkaa. Musoo doolu, i ye i murundi naŋ. Musoo doolu la futuwo banta, i ye doolu cika, i ye i jindi. I ɲanta jindi la le. Haketu, i lasiloo, i niŋ wandi junuboolu le be yaa i kaŋ. Niŋ i taata daa wo daa, i buka kunjeetoo ke, i baa ye i nani. Foro musoo doolu bi jee, niŋ kee fuuriŋolu le benta. Bari musoo miŋ baa ye a dookuu, a nooriŋo to, a jenkoo to, a sirikoo to, wandidiŋ tiɲaa to, jamfaa to, i diŋo te happy la. A te happy la. I maŋ kee kaari kanu, a bula. A la kurtoo, i ye a loŋ ko i daa te kee ɲiŋ manee kuu to. Bari i ye a je ko ɲiŋ kewo miŋ be approach kaŋ, a maneeta le de, bari a la kurtoo kono. Wo kurtoo kono i niŋ musoolu le be deŋ na a la. Because kabiriŋ i be taa kaŋ jee to, i maŋ taa niŋ Ala la. I maŋ tara Ala jee kaŋ jee. Ali ka futuwo toolaa Ala le la. Bari a kono, jeenoo lafoo le ye i sawarindi. Ali be futuu kaŋ kee kaari ye, a be tubaabu duu le, kodoo le be a bulu. A la kordaalu bee dadaali. I ye i baŋ ka futuu kewo dooni. I taata futuu kewo ye, i ye miŋ cika. Ala ye miŋ naati, aniŋ ite ye miŋ cika, i ka fata le. Bii jamaanoo, i ka kee le cika, i lafita miŋ na. I lafita miŋ na, niŋ lafoo banta, a ka i tu jee le. I lafita miŋ na, niŋ wo maŋ lafi i la, i si meeri meeri wo bara puru wo ye lafi itolu la. Kewo miŋ maŋ lafi i la, niŋ i ye a forcer, i ye a forcer, i ye a lafindi i la, a ye choice soto le puru ka finti banta ka taa ka musoo cika ate lafita miŋ na. Ite le lafita ate la. Ate lafita miŋ na duŋ? Ite ye kewo je. Fee ye i lafindi a la. A la handsomeness le ye ite lafindi a la. I taata jee. Niŋ wo ye i soofi, i maŋ ke musoo dankeneyaariŋo ti, i be a bula la jee. I be handsome doolu, because i be handsome kuwo le to. Kurtoo, ite be kurtu kuwo le to. Kodoo, ite be kodi kuwo le to. Ite ye kewo nooma, i lafita a la. Thank you. Niŋ i harijeeta faŋ, a si i cika. Bari wo maŋ means komi niŋ ite lafita a la, ate te lafiŋ na moo soto la special, a la favorite. I be lafi la kewo la. I ka lafoo dammaa le jiibee. Ite buka Ala je jee. Ali ka futuwo kulli, ali ka a toolaa Ala la lasiloo la. Ko m be a ke kaŋ Ala le ye. I ye kewo accept, i ye a faŋ, i ye wo kankulaa niŋ Ala tooyaa la, bari kono kono a la kurtoo le mu wo to, kodoo. A la kodoo. I taata i futuuta a ye. Kabiriŋ i futuuta a ye, i ye a je le, i hakkiloo be looriŋ wo kurtoo niŋ kodoo le kaŋ. Niŋ Ala be jee, i lasiloo be ke la kuu doolu ti, bari futuwo te baŋ na. Bari futuu jamaa banta ɲiŋ kaabilaŋ kaŋ. Kodoo le mu, woto kurtoo le mu. Miŋ siyaata baake, ali ka kaccaa le jeene kuwo, ali ka ɲoo suufoo soso wo la. Ali futuu wo lasiloo la. Ko niŋ a ye n muta laaraŋ kaŋ, woto niŋ ɲiŋ janjunta. Ali futuwo sitoo ka a be baŋ na le. Woto kewo le naata, i ye kewolu jiibee, ɲiŋ doŋo maneeta le, kodi te a bulu, wo doŋo fanaŋ, kodi te a bulu. Ɲiŋ doŋo be Afrika le, i ye wo bee reject. Kodi tiyo, woto miŋ ka taa, a ka naa. Futuwo be baŋ na. Doolu baamaa le faŋo be looriŋ futuwo doo kooma kabiriŋ a be siti la. Ka kewo mooriyaa kana kana, futuwo sitita wo kaŋ. Futuwo doolu sitita, i baamaa le be mooriyaa la puru wo kewo kana taa, i niŋ i baamaa ka kafu ɲoo kaŋ ka wo dookuu. A ye futuwo siti. Ali la futuwo kono be ɲaadii le? Diimaa domoo niŋ kumboo. I ye moo niyo forcer ka a lafindi i la. I'm sorry nak. I know that I'm hurting your feeling. But ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Tooɲaa don't care your feeling. Futuwo doo sitita. Musoo le faŋo taata mooriyaa la. A baamaa maŋ a kalamuta de. Kewo fele a be a futuwo kaŋ. Bari mooroo le kewo niŋ ye force puru ɲiŋ futuwo siti. Futuwo be siti kaŋ, kuwolu kidimandita, a keta futuu siti baa kataŋo ti. Wo ye a tara kalaa le be control wo kuwo la. Futuwo doo kidimandita, kalaa le be a kooma. Kewo be kuwolu ke kaŋ a maŋ a loŋ a be miŋ ke kaŋ. Kewo be maani bootolu tuusee la bo, a be kuu baalu ke la. Ka musoo baamaa la kordaalu loo. Mooriyaa le be a kooma. Ali kana a laa ɲiŋ futuu kidimandi baa jamaa keta ɲiŋ kaabila niŋ kaŋ jaŋ. Ali kana a miira komi ko ɲiŋ mu kanu. Futuwo doo la kiriŋ baa soo niŋ i ye a jiibee kanu ko ɲiŋ maŋ ke kanu kenseŋ ti. N keemaa le n kanu, n keemaa le lafita n na, a be America le, i ye a loŋ, a be Europe le, nte n keemaa, wo lafita nte la de. Jamaa baa naata futuu siti luŋo, i ye futuu sitoo je, a be kidimandi la, kuu baa le be ke la, i ye a loŋ ko ɲiŋ maŋ ke fuwaari futuu siti ti. Moolu ka a fo ko bari ɲiŋ keemaa ye a kanu, kanoo te jee de, kalaa le be a kooma. My peoples, futuu jamaa kidimandita n na ɲiŋ kaabila nu kaŋ. Kalaa le be a kooma. I ye wo kewo je kuu baa ke, i ye a lipa le, i ye a siti fo a jaata ŋaw. A ka kuu baa kataŋolu ke, ka kodoolu donto. Futuwo tambita a be julu joo la. Musoo baamaa, a be musoo kooma. I ye wo kewo pootu le, i ye a siti fo a jaata ŋaw. Futuwo doo kidimandita. My brother, i ye musoo miŋ futuu siti, a la futuu siti luŋo la kidimandoo, i ye kodi jelu le spend wo dulaa to? Bii niŋ wo musoo la buŋ kono be ɲaadii le, a balance, i ka a loŋ ko kati it's not normal. I ka a loŋ ne ko kati n na futuwo soboo be jee. Niŋ i ye i too fo musoo ye faŋ a kati, wo luŋo miŋ na i ye i too fo a ye, saama faŋo, a ka i bori le, a ye taa mooroo la, a ye taa jiibeeroo la. Ka a je ko kee doo le naata n kaŋ de, n lafita le puru i ye n na teemoo jiibee n ye. I ye a dookuu n ye. A ye a dookuu. Futuu jamaa sitita, foundation mu mooriyaa le ti. Ala kante lafoo nteŋ. Niŋ force le keta, wo futuwo taamata. Kodi baa kataŋo juruma. Musu kiliŋo la kuwo la. I ye family invite, musoo baadiŋolu everywhere. Fo motoo ka taa doolu ci ka naa. Moolu lipata kordaa kono, fo kordaa faŋ moolu buka kunjee ka taa i la neeboolu le yaa, luntaŋolu. Wo futuwo kisikisi baake. Kabiriŋ kewo be futa kaŋ luŋ foloo ka naa wo musoo ɲiŋ ɲiniŋ. Kabiriŋ i ye a alihaaloo je, a ko ɲiŋ mu kodi tiyo le ti. I ye a saabaŋ ne. Mooroolu yaa, i ye a pempeŋ ne kendeke. I ye futuwo kidimandi ɲaa doo je kaŋ ne ko kati ɲiŋ maŋ normal. Haketo mu, i ko ite te futuu la moo ye, fo muɲal naafuloo be a bulu. Wo le ye a sabu niŋ i baamaa kuuranta, i baamaa contribute kuu wo kuu kono, niŋ a kuuranta, ali kuuraŋo jiibee, a ka a jeeku baake. A faaɲaa ka mani, kuuraŋo ka a domo le, komi niŋ konkotoolu niŋ sadaa benta. Doolu faata i maŋ faa kuu. Musoo doolu futuuta koditiyolu ye. Janniŋ i be futuu la koditiyo ye, koditiyo samba daameŋ to. Bii i maŋ kontaani. Niŋ moolu ye a je laariŋ kordaa ɲimmaa kono, ko ɲiŋ musoo lokiita de, hani de a maŋ loki. Musu jamaa be laariŋ koditiyo bulu, i maŋ kontaani. Musoo doo be jee a be kordaa ɲimmaa kono. A maŋ lafi ka finti wo kordaa ɲimmaa kono, because niŋ a fintita jee, koɲoo be miŋ fo la. Ŋa a miira ɲiŋ lokiita jee ne ye a samba hani de, daa jikoo le be a la, wo le ye a tinna a seyita naŋ. Musoo doo be jee, i be faa la le dak, ɲiŋ kordaa ɲimmaa i maŋ lafi i finti a kono. Niŋ i fintita a kono be ke la ŋaayiboo le ti. A be faa kaŋ kono, a be a faŋ sutura kaŋ. My sister, i maŋ kontaani, you are not happy. Luntaŋolu ka naa i visit ka seyi. Walla niŋ miŋ bi taa, walla miŋ ti ko, n taata jee le, he, ŋa domoroo ke, walla a la buŋ kono, buŋ baa kataŋo a be lifiriŋ wolu to. Thank you. Niŋ wolu seyita, i ka tara kumboo la buŋ kono. Yes. Niŋ moolu naata i visit, i ka a miira i be lifiriŋ ne large. Niŋ i seyita i ka kumboo le. I maŋ kontaani. Haketu mu wo koditiyo, i niŋ a la futuwo lasiloo keta meŋ ti. I ye wandi diŋo dookuu. Haketu fulus fi dunya. Fi dunya. Fi dunya. I be bataa la le. Ali be bataa la le. Musoo doolu seyindita. Niŋ i ko i be diyaamu la, i ko, haa, i ye a loŋ musoo maŋ problème soto. I ye musu wo musu je, a keemaa le ye a tiɲaa. Musu wo musu tiɲaata, kewo le ye a tiɲaa keemaa. Wo mu faniyaa le ti. Muŋ na ne ko musoo le be faa la jahannama. Fo wo maŋ taamanseeroo dii ntolu la, itolu le ye problème soto, i denta kewolu ti. Musoo la kaafiriyaa la siloo niŋ i ye i bee bondi, i be sila la Ala le. Wo le ye a saabu janniŋ ntolu be diyaamu la, Ala le foloo kumata. Itolu le be siyaa la jahannamoo kono. Wo taamanseeroo jiibee. Woto musu kuwo n kana a ɲiiɲandi jaŋ. Ala ye a fo le a pareeta, feŋ te ɲiiɲaa noo la. Kabiriŋ a ko itolu le be faa la jahannamoo kono, hakkilimaa ye siyaa ɲiŋ kuwo miira. Muŋ na Ala ye ɲiŋ fo? Waaye muŋ na n ka musu kuwo ɲiiɲandi? Itolu le kaafiriyaata ka tambi ntolu ti. Niŋ i be futuu la, i buka futuu Ala kaŋ. Jamaa baa be jee musu kundaa kono, niŋ i ye a bondi miŋ ka futuu Ala kaŋ, a dooyaata. A maŋ siyaa. Musoo miŋ ka futuu intérêt kaŋ, kuritoo le mu, kodoo. Wo le siyaata i kono baake. Niŋ i ye feŋ je i bulu, i bi naa. I daa te Ala kuwo to. Wo le na Ala ko i ko ali kana jete be siyaa la jahannama baake. Wo siyaa jahannama, moo wo moo be Ala kuwo to. Niŋ kafu wo kafu be Ala kuwo to, wo la moolu te siyaa la jahannama. Bari kafu wo kafu ye a point ko atelu be siyaa la jahannama baake, ali a korosi. I buka futuu Ala kaŋ. Musoolu te soŋ na futuu la Ala kaŋ. Wo le na Ala ko miŋ te i la kuwo to. My sister, i maŋ kontaani. Ala buka i batu i ye taa kaŋ saayiŋ. I maŋ kontaani. I be suffer kaŋ ne. Wandi ɲamoo le be i la. Futuwo jamaa baa bi jee. Mooroolu ye a bee duŋ ɲoo to. Niŋ i diyaamuta waatoo doo le, ka a miira komi i niŋ mooroolu be kuu kiliŋ ne. Hani de. Mooroo kendemaa bi jee le, tiɲaarilaalu be jee. N be tiɲaarilaalu le la. I faŋo ka a loŋ ko ɲiŋ musu kaari ye moo kaari le dandaŋ naŋ. Feŋ ne be wo moo bulu. Saayiŋ musoolu, i buka i koyi mooroo la. I ka faniyaa le fo mooroo ye, mooroo ye a la kalaa taamandi. A ye tiɲaaroo ke. Haa, i lafita n keemaa le buusi la n bulu. Ɲiŋ mu n keemaa le ti, dukare dookuwo ke n ɲe. Wo a tara a keemaa nteŋ de. Bari a be kewo mooriyaa kaŋ ne puru wo ye stay a la kuwo to. Bari a taata mooroo yaa, a ye wo ke futuwo le ti. Wo a tara futuwo nteŋ de, bari mooroo be dookuwo la, wo ye a futuu muta le. Woto kee kaari ye neŋ de, a ye n jamfaa le musoo doo futuu kaŋ. Ŋa kewolu bee bula a la kuwo kamma, wo a tara a ye i wuluu. A ye wo bulu kono feŋo le je. A lafita futuu la wo ye. Bari a ye a landi mooroo koto le komi wo lafita ate le jamfaa la. Wo a tara a maŋ ke wo ti, a lafita wo niyo le forcer la puru wo kana taa hani inch. Futuu jamaa sitita. Musoo doo fele a be futuwo la, a baamaa le be looriŋ kooma, futuwo fele a sitita. Ka mooriyaa kende ka ɲiŋ kewo muta tap. I ye musoo doolu samba naŋ Tubaabuduu, a baamaa le be looriŋ kooma ka kewo mooriyaa. Musoo doo be naariŋ Tubaabuduu, a keemaa le ye a samba naŋ. A ye a keemaa samba mooroo le la puru a ye a samba Tubaabuduu. Futuwo le, a sotoo koleyaata. Ala ko itolu le be faa la jahannamoo kono baake. Musoo doo naata Tubaabuduu, a maŋ naa ŋaniyo kaŋ. Kewo maŋ naati ŋaniyo kaŋ, a ye a niyo le forcer. Musoo doo be futuwo doo kono bii, kewo maŋ lafi a la de. Wala lanfoo wo ye a daajikoo le korosi, woto i ye a je le komi ko ɲiŋ nteŋ n na musoo ti, a ka a bitaa, a ye a ɲafu. Musoo doo bi jee, wo baamaa le faŋo be looriŋ. Baamaa doolu bi jee, wo mooriyaa maŋ caa kana la de. I be nakili la family baa le ti taa, a te i wati la. A be mooriyaa la, a ye i muta tap. Woto saayiŋ, i ye kewo miŋ niyo forcer puru ka a futundi ite ye, wo diŋolu miŋ wuluu, a ŋaniyo nteŋ puru ka wo diŋo wuluu. Niŋ wo diŋolu be wuluu la, wolu ɲanta wuluu la lasiloo miŋ na, ŋaniyo le mu. Bari forcer le ye diŋo doolu wulindi futuwo kono. Now, let's be serious. Ali ŋa serious now. Diŋo doolu wuluuta futuwo doo kono. Kewo ŋaniyo nteŋ, i ye a niyo le forcer, a ye diŋo wuluu. Bari a maŋ ke ŋaniya feŋ ti. Because wo futuwo faŋo a ŋaniyo te jee. Woto wo futuwo a nakita a bala, a ye jikoo soto komi ko ɲiŋ ŋa a miira m bi taa la le. Bari a naata find out that ko ɲiŋ de maŋ sawari, kuu te jee, Ala le ye a communicate, a ko a ti taa la. I ye a forcer, diŋolu wuluuta wo futuwo kono. Bari niŋ i taata a jiibee i la asiloo, ŋaniyo, deep down, i ye a investigate. Kewo ɲiŋ i ye a forcer le, i ye a futundi wo kuwo kono rek. A futuuta, a ye musoo futuu. Bari a ŋaniyo nteŋ. So a ka munta le i ye moo niyo forcer, i ye a futundi i ye. Diŋolu naata, bari wo diŋolu maŋ wuluu ŋaniyo kaŋ. Kalaa le wo diŋolu forcer to wuluu. Niŋ kewo a maŋ lafi i la, i ye a je a to, a bula a ye taa. I niŋ a ye a domaŋ domaŋ, a ye i futuu ŋaniyo kaŋ. Neenee le ka feŋo lafindi moo la. Wo ye fisiyaa, i ye moo forcer puru a ye lafi i la, i ye diŋo wuluu wo kono. Kalaa miŋ ye niyo forcer ka futuwo siti wo kaŋ, dimbaayaalu keta wo to. Niŋ bii kalaa ka diyaamu le, Diŋ jelu le wuluuta miŋ ye a loŋ ko kalaalu ɲanta diyaamu la wolu tooyaa la. Ko i faamaa felinta niŋ i baamaa kafuta ɲoo kaŋ ne, bari a ŋaniyoo nteŋ puru ka i wuluu. Wo le mu tooɲaa ti. Bari bankoo felente, moo buka ɲiŋ siifaa fo. Niŋ nte ŋa a fo i ka n koŋ ne. N se buloo dii doo la a ka jeleŋ fee, n na kuwo maŋ diyaa a ye. Ŋa ɲiŋ miŋ fo. I don't care. Niŋ n be diyaamu la, n ka diyaamu Ala la kuwo le kamma. Niŋ n be a bula la, ŋa a bula Ala la kuwo kamma. Miŋ mu tooɲaa ti, niŋ i ye wo moyi, i ka n ko kat, ɲiŋ ne kuyaata n tuloo doroŋ, bari tooɲaa le mu. I baamaa felenti, a maŋ kendeyaa. My sister, i ɲininkaa baŋ. I faŋo ɲininkaa, muŋ na n baamaa wajabita tenteŋ, a la kuuraŋo wajabita tenteŋ? Kuuraŋo miŋ bota Ala yaa, wo be jee le. Diŋo ka a loŋ ne ko kat, n baamaa la ɲiŋ kuuraŋo bota Ala le yaa. Bari baamaa doo la kuuraŋo, diŋo ka a loŋ ne ko kat, juloo le dunta. Niŋ a maŋ boloo seyi, ɲiŋ kuuraŋo te bo la a bala. Baa doolu faata wo le kono, i be kaburoo kono. I niŋ i diŋo ka kuburu, ka kuwo doo kuburu, ka kuwo doo tunkaŋ, woto ka moolu blackmail. A ka ke ɲaadii le? I baamaa ka kuuraŋ, a be feŋo doo ɲinoo la duniyaa, a te a soto la. A bi taa kaburoo kono, ite faŋo miŋ ye a loŋ ko a ye i tu jaŋ, i bi taa la dulaa to moolu ka i bayi. Woto i taata daa wo daa i ye i seyindi naŋ. Hakketo muŋ. Kewo tanoo te a la de, a la moolu tanoo te a la de. Ite le ye tanoo soto, ite le niŋ junuboolu bi taa, i niŋ ɲamoolu bi taa. Musoo doolu bi jee, i ka taa futuwo la dulaa doolu to. I niŋ bitaŋolu buka ke kuu. Niŋ i seyita naŋ, futuwo banta. Haa, n bitaŋolu le ye n toora, n bitaŋolu le ye n toora. My sister, bitaŋolu ka minnu toora balafiriŋo kaŋ, tana te i la, wolu be jee le. Bari ite niŋ miŋ taata jee, i maŋ i koyi, i niŋ wandi junuboo le taata. I la spirit niŋ bitaŋolu la spirit buka ke noo. Niŋ i ye bitaŋolu blame, ite ka a miira bitaŋolu le jawuyaata, no, ite le niŋ ɲamoo naata. I ye wandi dulaa le tiɲaa, i la dulaa be tiɲaa la. Aniŋ niŋ Ala be jee tiɲaa la, ate be moo wo moo use la puru ka jee tiɲaa, Ala kun fayakuniyaa le wo noo. Musoo doolu maŋ kuŋ i futuu kundaa, i niŋ bitaŋolu maŋ a ke noo. My sister, feŋ ne be i to miŋ ka sunkaŋ. I ye moo doolu kumbondi. Niŋ i taata daa wo daa i be i kumbondi la le. Wandi dulaa le tiɲaa. Niŋ i taata daa wo daa i be i la jee tiɲaa la le. Bari a musu kundaa maŋ siyaa, miŋ niŋ ɲamoo naata. Doolu ye i daa bula i fee jee to. Niŋ i seyita naŋ, haa, n bitaŋolu le n batandi, n bitaŋolu le n batandi. No, i bitaŋolu teŋ de. Ite le niŋ kuu taata, woto i dulaa le tiɲaa. Woto i baamaa ye juloo le duŋ, a be finti kaŋ a diŋolu to. Yes. I baamaa ye juloo le duŋ, a be finti kaŋ a diŋolu to. A te baayi la. My sister, ite baamaa ye juloo le duŋ, miŋ ka finti a diŋolu to baŋ, i ye wo loŋ ne. I ye miŋ fii, wo le ka faliŋ. I ye miŋ fii, wo le ka faliŋ. Niŋ i ye sukuru kaloo fii, sukuru kaloo le bi naa. Niŋ i ye jaatoo fii, jaatoo le bi naa. I nene maŋ sukuru kaloo fii, kaanoo ye faliŋ. Kewo la naafuloo tu a bulu. Niŋ i be futuu la, futuu Ala kaŋ. Niŋ i kono kono i ye a loŋ ko kati niŋ kewo be diyaamu kaŋ telefunoo to, a ka sex kumoo le fo i ye. Wo sex kumoo, niŋ a ye a fo i ye, wo jikoo ye i bula futuwo la. Niŋ i futuuta i be bataa la. Aduŋ futuu baŋ taarikoo maŋ musoo wati. I be futuu baŋ taarikoo soto la, i be diŋolu soto la jee, futuwo miŋ i ye a yila ko a be continue la, a te continue la, kaatuŋ ko i hakiloo be jikoo be laariŋ kurtoo le kaŋ, kurtoo le ye i bula futuu la, i be bataa la. Futuwo jamaa baa banta. Discussionolu keta telefunoo to, romantic talk. My sister, i la futuwo banta. I maŋ futuu Ala kaŋ de. Wo kurtoo le ye i saayindi futuu la. Diimaa domoo niŋ kumboo, i ko ite te futuu la Ala kaŋ. Kewolu naata i ye i bee reject, i ye koditiyo je, i sonta ka futuu wo ye. My sister, jaraboo lemu hadumoo. I maŋ wo kewo kanu de, a la kodoo. I taata wo le noo kaŋ jee. Niŋ a ye a tara Ala i ka wo le batu, kee jelu le naata minnu lafita i futuu la, i ye i baŋ ka taa ka futuu wolu ye. Koditiyo naata, i futuuta a ye. Woto tubaabu duu siilaa naata, i futuuta a ye. Musoo doolu be tubaabu duu jaŋ. I baamaa niŋ itolu le kafuta ɲoo kaŋ, kewo mooriyaa ka a niyo forcer to kerindi feŋ na. Fo bii a fele tubaabu duu jaŋ. Saayiŋ niŋ i nakita musoo bala, i buka laa a la. I ke kuu baake, niŋ i mu tubaabu duŋ koo ti, woto kodoo be i bulu, i ke kuu baake. Niŋ a baamaa be alive, i buka a moyi ka a fo ko, haa, i ye a loŋ nte te soŋ na futuu la kewo ye miŋ baamaa be a niyo la. Lafita futuu la kewo le miŋ baamaa te alive. Ali buka a ŋunuŋunu kaŋolu moyi dulaalu to. Ali buka a moyi ka a fo ko musoolu ka a fo, a buka fo baake, bari a ka fo duuma la. A sunkaŋo ali buka a taa. Nte futuu la kewo miŋ baamaa be alive. Tankewo. Bari ate be lafiriŋ a baamaa ye tara alive. Ite miŋ ye a loŋ ko i baamaa te alive, musoo doolu ye be naki la a bala, niŋ a baamaa be alive, aniŋ a baamaa be kafu la ɲoo kaŋ, i be i mooriyaa le kendeke. Sakantuma niŋ ite settle down ta, i ye wo tandi i jikoo to. Musoo doolu bi jee ka wo le batu. Moo settle down, ŋa futa le i ma. I maŋ i taa ɲiiɲaa i la haaju to, i la wo settle down ɲiŋ naafuloo ɲiŋ, i be wo le nooma. Ali la duniyaa kuuranta. Ala maŋ a la joŋo kenseyandi. Ala maŋ a la joŋo kenseyandi. Ali kana sapu kuu la, Ala maŋ a la jondiŋo nakari feŋ na, fo ali maŋ a loŋ ko Ala be a fee le. I baamaa, i niŋ ate ka duŋ kulloo to. Kee kaari naata, ite la kisikisiroo, i ye wo dii i baa la. I baamaa ko ŋa wuli a la kuwo la. Ali wulita a la kuwo la. Ali taata ali la mooroo muta ka, just ka, family doolu bi jee, special mooroo le be wolu bulu. Baamaa niŋ dimmusoo teema, i ye mooroo le londi jee. Kuu wo kuu ye a je naŋ banta, dimmusoo doolu maŋ soŋ futuu la, i ka kewolu le batu minnu fisiyaata ɲoo ti. Itolu la last level of visit, ka kewolu examinate. Niŋ i ye a loŋ ko ɲiŋ kee doo le foorita ɲuru bee ti, doolu ye baŋ ka futuu, a maŋ ke komi ko i la waatoo le maŋ sii de. Kewolu ka naa le. Niŋ koditii kaari naata, i ye a jiibee ko ɲiŋ na koditiiyaa de, a maŋ foori baake. Hani a foorita, i ka a fo le m batu foloo. Niŋ n wututa jaŋ doo le bi naa la. Janniŋ m be wutuu la, ŋa m batu foloo, ŋa n na time taa. I ye koditiiyolu kafu kaŋ. Niŋ kodoo te i bulu, i daa te i la kuu to. Musoo doo la buŋ kono, a la telefonoo kono, koditiiyolu dammaa le bi jee. Niŋ a loŋ ko ɲiŋ koditii kaari, wo le toolee bota, wo le ka musoo pampa baake, a ka i saafu a mooroolu le yaa. Wolu ye i pempeŋ, niŋ i ye i busa, i ka i muta le tap. Kewo doo naata n call faŋ a ko n ɲe, Sambadi, n bataata, ŋa sanji 2 le faŋ ke musoo doo bulu jaŋ. Sambadi, n ka tara laariŋ ne, niŋ ɲiŋ ye n call, a ko n ɲe ko Sambadi. A ko n ɲe ko, kaari, naam. Niŋ ɲiŋ musoo ko n ɲe ko n suulata kodoo le la now now, n ka finti le ŋa taa ŋa a kii a ye. Niŋ a ko 10,000 a suulata wo le la, n ka a kii a ye. Sambadi, n bataata, a niŋ a baamaa. N ko a ye a loŋ ɲaadii le, ko a niŋ a baamaa loŋ. Because ate la karoo la, n se laa wo la. I niŋ atelu se kanoo ke noo. Kuu jamaa kunta i niŋ atelu teema. Bari i ye a baamaa kafu jee ɲaadii? A ko n ɲe Sambadi, n niŋ a baamaa ka ɲoo kontoŋ ne. Wo baamaa le ka a fo n ɲe ko, wallahi, n be tara la duwaa la i ye jaŋ, nte faŋo waatoo doo niŋ n buloo ye n be sadaa bondi la i ye le. Wandi diŋo, i be sadaa bondi la a ye. Wo te soboo naati la baŋ? Muŋ na ne ka a fo, ite wo loŋ muntoo le, i nene niŋ a maŋ ɲoo je, a niŋ i diŋo le be kanoo kono. I ka a fo ko, n be duwaa la i ye, waatoo doo n be sadaa le bondi la i ye jaŋ ne. Wo ka muŋ ne tandi nte la, ko ite, mooriyaa kuwolu be i la kuwolu kono le. I ye mooriyaa like baake le. Baamaa miŋ ye mooriyaa like, sunkaŋo be a la kuwo to, niŋ a niŋ a dimmusoo be kuu kiliŋ. Baa buka diŋo fayi, a maŋ possible, sakantuma niŋ dimmusoo be kuu to, miŋ be komi ko ate ɲanta futuu la le. Baa ka loo dimmusoo kooma le, ka je a ye futuu. Fo ale ka balaŋ kuwo doo la, bari baamusoo niŋ dimmusoo ka tara kuu kiliŋ ne. Tuma la miŋ na saayiŋ dimmusoo niŋ baa be kuu kiliŋ. Brother, i maŋ safe de. Kewo doolu bi jee wolu tuŋ kaŋ ne, futuwo doo sitita. A maŋ siti ŋaniyo kamma. Forcé le mu. Forcé le mu. Futuu jamaa sitita. Kewo dimbaayaa te a kono. I ye a niyo le forcé de. Wo futuwo naata tiɲaa. Sistandiŋo ye a loŋ ko kat ɲiŋ kewo ŋa a forcé to dookuu le pour ka a futuu ɲooyaa. Futuwo fele a tiɲaata, diŋolu be jee. Wo diŋolu be jee, niŋ i ye a kisikisi fo a dandulla tak. Kewo le forcé to futuuta ɲiŋ ye doroŋ. Bari billahi ŋaniya futuwo nte wo ti pour ka wo diŋolu landi. Hadamadiŋo ye kuniŋ. I ye i la misilimeyaa jiibee, wo tambindi. Yes, ɲiŋ jamaanoo be wo le ɲaama. Moolu ko itolu te futuu la i ŋaniyo kaŋ, Ala kaŋ. I be futuu la forcé le, bari niŋ wo naa, ka i dookuu, ka i lafindi na forcé. Ka i dookuu, ka i lafindi na forcé. Aduŋ forcé a ka taama le. Niŋ moolu wulita jaŋ bii ka a fo ko haa, Ala maŋ miŋ ke wo te ke la. Ali moolu dahandi. Ala ye dadaaroo daa le, a ye tiɲaaroo daa. Moo wo moo ye tiɲaaroo ke, tiɲaaroo be finti la le. Moo wo moo ye dadaaroo ke, dadaaroo be finti la le. Moolu ka jeeki jeeki ka moolu mooriyaa, ka i forcé to kuu la, i ka a fo ko Ala le sonta ɲiŋ na. Ala le sonta ɲiŋ na. Moo ka tawa ka kuwo ke. Anduŋ Ala diinoo niŋ a sawoo, a lafita le m bee ka kuu kendoo ke. Bari a tiɲaa niŋ beteyaa dadaa, a ye a landi. A ye kuŋ keŋo dookuu, ite le be kuma la ate tooyaa la. I faŋo taata a loŋ ko ɲiŋ maŋ beteyaa, ɲiŋ beteyaata. I ye kuu jawoo ke, wo kuu jawoo felenti i ye a laa moo kendoo kaŋ, ali ko Ala le sonta wo la, pour i ye a la moo kendoo buruka wo ɲaama. Hani de, moo kendoo tana te a la, moo jawoo tana te a la, moo kendoo niŋ a diyaata a ye taa moo fuuriŋo yaa, moo jawoo yaa, a niŋ a ye ɲoo boyi wo to, niŋ moo jawoo fanaŋ lafita a ye taa jana. Bari moo jawoo le ka a decide, a ka kendemaa je, a ka fuuriŋo je. A ye fuuriŋo cika a laa ɲiŋ kaŋ. Ali ko Ala le sonta wo la. No. Moo kendoo, a te kaŋ na moo fuuriŋo ma. Moo fuuriŋo fanaŋ te kaari la moo kendoo ma. N ka a laa ɲoo kaŋ ne. N ka a laa ɲoo kaŋ ne, a diyaata moolu ye. Ala te naa a ye moo karandi jaŋ. A ye a kuŋ keŋo dii i la le. I faŋ kuu fula le be duniyaa kono. Misilimeyaa faŋo niŋ i ye a jiibee a maŋ koleyaa. Moolu le lafita a kolendi bari a maŋ koleyaa. Kuu fula le be misilimeyaa kono. I maŋ ɲaŋ na miŋ ke la, kana a ke. I ɲanta miŋ ke la, wo ke. Wo dammaa le misilimeyaa ti. Ala ko kiilaa ko, n ka a jamfandi le. I kuŋ keŋo faŋo, you are spiritually connected to Allah. I ka sii i la buŋ kono, i ka a loŋ ko kati kuu kaari a maŋ ɲaŋ na ke la, i ka a ke. Kuu kaari wo le ɲanta ke la, i ka i baŋ ka a ke. Misilimeyaa bee taata naata muŋ ne mu? I maŋ ɲaŋ na miŋ ke la, Ala ye hakkiloo dii i la, a ye a tandi i la le. I ye a loŋ already. N ko, i ye a loŋ n bee ŋa Ala loŋ ne, n ka taa wo le. Moo ka sii le ka a loŋ ko kati tooɲaa be tooɲaa to, n na spirit be connecting dulaa le to. I faŋ ka a loŋ ko feŋ ne ye nte daa. I kana ɲiŋ ke, i maŋ ɲaŋ na a ke la, i ka wo loŋ ne. I ɲanta ɲiŋ ne ke la, i ka wo loŋ ne. Moolu ka tawu n ka a laa ɲoo kaŋ. N ko n ka Ala le blame, Ala le sababuta ɲiŋ na. Ite mu muŋ hadamadiŋ siifaa le ti, fo ite maŋ a loŋ ko kati ɲiŋ miŋ be a ke kaŋ teŋ a maŋ beteyaa? Ite mu muŋ fali siifaa le ti ka a je ko haa, Ala le sonta ɲiŋ na, Ala le ɲiŋ ke? Ala ka kuwolu minnu ke, wolu be jee le. Bari moolu la tawunteeyaa kuwo, n ka tawu ɲoo la le. Because janniŋ i be a commit la, i ka a loŋ ko kati, n ka naa ɲiŋ miŋ na a maŋ beteyaa. Bari i la ŋaniya sunkaŋo kaŋ rek, i ye a laa moo kaŋ. N ka kuwolu bee ko, n ko Ala le commit ta a bee la. Feŋo doolu bi jee ntolu le la evilness mu. Ala maŋ feŋ ke wo to. N ka wuli yaa, n ka a loŋ ko kati niŋ n kana yaa, n ka naa i tiɲaa le. N ko wo bee Ala le be n push kaŋ pour ŋa naa ŋa i tiɲaa. Muŋ miirali siifaa le mu ɲiŋ ti? Muŋ misilimediŋ siifaa le ka i miira teŋ? N be wuli kaŋ n ka taa i tiɲaa moolu yaa. Ŋa a loŋ ko kati a maŋ beteyaa. Hani wo bee moolu ka loo, i ko Ala le be a keyboard kaŋ, ka taa moo kaari la kuu kacaa jana, woto ka moo kaari la kuu tiɲaa jana. Haa, wo sababuta, Ala le sababuta a la. Ala sababuta kuwolu miŋ na, wolu be jee le. Ala maŋ sababu kuwo miŋ na ntolu la ŋaniya sunkaŋolu kaŋ, wolu be jee le. Ali ŋa ɲiŋ dulaalu bondi ɲoo to. Siiɲoo tooroo ntolu le ka a ke ɲoo la. Janniŋ i be i siiɲoo tooro la, fo ite maŋ a loŋ ko kati n kana ɲiŋ miŋ ke siiɲoo tooroo le mu. I ye wo loŋ ne kati. Hadamadiŋ te duniyaa jaŋ miŋ si a fo ko i be loo la, i ko ite you are not spiritually connected to Allah. A ka miira baake muŋ hadamadiŋ siifaa le mu ite ti. Moolu ka tawu ɲoo la. Ala ka commit kuwolu miŋ na, wo le mu accidentolu ti. Driver be a la accident niŋ a be a la driving na. Motoo ye taa, a ŋaniya le miŋ ti pour a ye futa a la destination to. Motoo yelema. Ala le sonta wo la. Kuuraŋ kaari naata naŋ natural death. Ala le sonta wo la. Futuwo doolu, a maŋ ke a bee ti a be siti kaŋ, Ala le mu. Bari saayiŋ moolu ka futuwo siti jee noo lasiloo kamma, i ko Ala ko a be lafi la wo le la. Futuu siifaa ɲaadii le mu ti Ala ɲanta lafi la miŋ na? Nte buka a loŋ saayiŋ moolu la kaafiriyaa be taa kaŋ muntoo le saayiŋ. Kuwo miŋ ye a loŋ ko a diyaata moolu ye i ye a ke, i ko Ala le sonta wo la. Wo be ke la noo ɲaa, kuwo miŋ Ala sonta a la, ali ŋa wolu bondi, londitiyolu naa yo kacaa wo kuwo la. I ye moolu enlight, ko ɲiŋ kuu kaari Ala le sonta a la, Ala le commit ta a la. Ali n kana kuwo bee ko, feŋ halaaliriŋo Ala commit ta miŋ na, feŋ haraamuriŋo Ala maŋ commit miŋ na, ŋa i bee soo ɲoo kaŋ ŋa a landi moolu la ka a fo ko Ala le laɲinita ɲiŋ na. Futuwo doolu faŋo ka siti faŋ niŋ a banta ka a fo ko Ala le ye a daa, pour a ye siti ɲiŋ luŋ kaari, a ye baŋ ɲiŋ luŋ kaari. Ala daata futuwo miŋ na, pour a ye baŋ ɲiŋ luŋ kaari, a ye siti ɲiŋ luŋ kaari la, wolu be jee le. Futuwo bee maŋ siti Ala tooyaa kamma ka a fo ko a ye siti Ala le ye a daŋ jaŋ. Futuwo doolu bi jee ntolu le ŋa a siti jeenoo diyaa niŋ naafuloo. I ye kuu kaari le je, ite taata i futuuta a ye, woto moo niyo forcé ka a lafindi de futuwo sitita. Wo niŋ wo banta ka a fo ko Ala le ye a dandi jaŋ. Ala ye muŋ ne dandi jaŋ? Ala ye minnu dandi jaŋ, wolu be jee le. Moo wo moo be futuu wo futuu kono, futuwo be siti la waatoo miŋ na, i ye a loŋ ne fo Ala le mu baŋ fo Ala nte, i ka wo loŋ ne. Futuwo doo bi jee, i buka taa Ala kaŋ jee de. Lafoo doo le ye i samba jee. Bari niŋ i be a siti la, jumaa le ye ŋaniyo loŋ? Moo maŋ ŋaniya loŋ. Ite ŋaniyo kono, i ye a loŋ ko kati ɲiŋ futuwo miŋ be siti kaŋ teŋ de, kurtoo diyaa, faanoo diyaa le ye n samba jee. Naafuloo le ye n samba jee. Handsomeness, beautifulness le ye n samba jee. A maŋ ke Ala kamma ti. A sitiɲaa faŋo i ka a loŋ ne. Bari a sitiɲaa ka tara laariŋ kulloo to. Moo jamaa buka wo loŋ. Niŋ a be siti kaŋ ne ka a fo Ala le ɲiŋ bendi sunna farata. Ali ka Ala le blackmail. Niŋ n ka doloo miŋ a ka i maabo, niŋ a siirata a ka finti naŋ ne. Niŋ a tuuta a ka waaɲaari le. Futuu jamaa banta. I niŋ futuu halaaliriŋolu doolu banta ɲoo la. Niŋ i maŋ i keeku i ka futuu halaaliriŋo faŋo je le, tawuntee futuwo le mu. I ye futuu halakiriŋo doo je ka a fo ko Ala le mu. Kuwolu bee ɲaamita. Kuwo bee ɲaamita. Ali kana sabu kuu la Ala maa la jondiŋo nakari feŋ na, fo ali maa loŋ ko Ala be a fee le. Moo. kumoo bondi. Wala buka na kendo fay. Kana moo lakati, duniyaa be baŋ na le. Ala ɲamoo te kunne to. Ɲiŋ damma. Saayiŋ a dunta ɲoo to le, a bee le dunta ɲoo to. Misilimeyaa le kuuraŋta. Feŋ nooriŋo niŋ feŋ halariŋo, ŋa i bee soo ɲoo kaŋ, n ko Ala le mu. Feŋ jamaa ka tiɲaa bii, ntolu le ŋa a siti. Feŋ jamaa ka tiɲaa, ntolu le ŋa a tiɲaa. Ka n faŋ ke feŋ ti, n maŋ ke miŋ ti. N ka kuu jamaa kulli, n ka a too laa Ala la. Ka a bee ɲori Ala koto. Moo te soŋ na ka responsibility taa, moo te soŋ na ka consequence face, moo te soŋ na ka sii i la noo kunto ka a domo. I ka a bee kotondi Ala koto. I ko i maŋ lafi tookuyaa. Wallahi too maŋ kuyaa jaŋ, a be tiɲaa la alikiyaama. Tookuyaa doo bi jee, a taa kabiriŋ saayiŋ. Niŋ i maŋ a taa alikiyaama, a be tiɲaa la de. I kuuraŋ ɲaa faŋo be halaki la baake. Wo le be jee, n ka kuu jamaa taa, n ka a bee dendi Ala kaŋ. Ala le mu. I ye a loŋ Ala le mu. Hey, wallahi Ala le mu. Ɲiŋ kay Ala le mu. Muŋ Ala? Moo ye nonsense o créer jaŋ, a bee dadaa kuu ke, a ye a kulloo to taama, kasaaroo naata, i ko hani kabii Ala le mu. Wo be ke la noo ɲaadii le? My sister, kewo la naafuloo tu jee. Niŋ kewo la ɲamoo ye i muta, i te i la life enjoy la. Kewo bulu kono feŋo tu jee. Kana futuu kewo la kurtoo diyaa kamma. Kurtoo kodoo, ali ka futuu wo le, a jamaa baa. Ɲamoo, a be i muta la. I taata daa wo daa, i te kontaŋ na. I te kontaŋ na de. A siyaata ali kono baake. I te soŋ na futuu la lillahi Ala ye. Kewo bi naa kaŋ, a be i ɲininka la siloo miŋ na. A be i ɲininka muŋ ne la? A ko a lafita ka i futuu le, pour a niŋ i ye kaccaa. A ye a faŋ introduce i ye. Ali maŋ lasili jeene kuu la. Futuwo taata, a futata alifaalu kaŋ, i diyaamuta. Futuu, niŋ i futuuta, wo futuwo proud a la. Ali la siloo, ali maŋ ɲoo suufoo soto jeene kuwo la. Wo futuwo niŋ a sitita, niŋ a banta, i foota futuu kende baa le la. Bari futuu wo futuu, kewo ye i jikindi jeene kuwo la, i futuuta a ye, a be baŋ na, niŋ a banta. N kana ali moo jaŋ de. Bii luŋo, i ye a notice, i ye a paak. I be ɲiŋ kewo miŋ kaccaa ɲooyaa kaŋ, luŋ wo luŋ, ali be telephone sex la. Luŋ wo luŋ, ali be romantic diyaamoo la. Sii i ye kono miira, ali ka muŋ ne ke kaccaa ti? Kee kaari i niŋ a be kaccaa la saayiŋ teŋ. Kunuŋ kunuŋ, ali bota romantic diyaamoo la. Last week, wo ɲoŋo. Doolu bi jee luŋ wo luŋ, a si ke noo i be wo luŋ wo luŋ musoolu le kono, minnu ka tu romantic diyaamoo la. Ali be ali suufoolu saayindi la jeene kuwo kamma la. Futuwo be siti la jeenoo korontoo. A be baŋ na de. Wo le be jee de. N be diyaamu kaŋ ɲiŋ pointoo to, i ka n lamoyi. I la ɲaa miŋ be i kono ko kuntalaa na cakoolu. Every time i be telephone to. Sex lom romantic. Kewo fuurimaa daa sunkandiŋo be jee. A be ɲiŋ romantic kumoolu fo la i ye, jeene kumoolu fo la i ye. I be saayiriŋ. I ko haa, niŋ n futata jee, n te bataa la. I be bataa la le. I be bataa la le. Because muŋ, ali la futuwo la siloo, a la foundation mu muŋ ne ti? Jeenoo hamoo. Ali te soŋ na ka futuu ɲoo ye, kewo ye i saayindi Ala kuwo kaŋ. Ali te soŋ na futuu ɲoo ye, kewo ye a fo i ye ko sali i ka duwaa Ala ye i bendi kee kendoo le fee. Bari ite be jee, a buka i saayindi wo la. Tuma daa a maŋ ke kee kende ti. Bari a te i saayindi la wo la siloo la. Because niŋ a ye i saayindi wo la siloo, fuwo miŋ be a to, niŋ ite ka sali i ka duwaa, a ye jikoo miŋ soto pour ka naa i kaŋ, wo jikoo be baa i la le. Because Ala be i la duwaa moyi la le. Kewo te i saayindi la sali kuwo la. A te i saayindi la pour i ye duwaa, a ye i bendi kee kendoo fee. Bari wo dulaa i ka jee lanfee le. Ate la fuuriŋyaa, niŋ ite ka sali i ka duwaa, ate be loose la ite la Ala kuwo to, a naata la a faŋ tiba Ala la. Niŋ i ye a jiibee i be a fo la kee kendoo. A te i saayindi la bundaa la miŋ ye a loŋ ko halaaliyaata ite ye le, pour ka i maariyo daani, i maakoyi moo kendoo la. Bari i be jee, ali be jeene kuu kuwo le diyaamu kaŋ. Romantic dammaa ali be wo le to. Sex kuwo ali be wo le to. Fame kuwo ali be wo le to. Joŋee kuwo ali be wo le to. Niŋ i ko i be diyaamu la, jamaanoo le yelemata. I ye a loŋ musoo be a la niidiyandi kuwo le nooma. Wo niidiyandi kuwo, futuu jamaa sitita i la buŋ kono sajaadoo faŋo. A ka faamaa yele la le, pour ka a londi ka Ala batu. Futuwo kono i ka Ala le batu. Ala batoo siyandi futuwo kono, miŋ be komiŋ saloo, bari laaraŋo le semboo soto a ye luwaa mara ali la buŋ kono ka tambi sajaadoo ti. Wo la niŋ seetaanoo dunta a ka semboo soto. Futuwo miŋ ye a loŋ ko saloo te jee, niŋ seetaani dunta a ka semboo soto le. Futuwo miŋ ye a loŋ ko Ala ka faamaa batu la wo to le, jeenoo dammaa le be jee. Niŋ seetaani dunta wo to a ka semboo soto le. Because atolu lasiloo maŋ bambaŋ Ala batoo la. Ali la futuwo faŋo lasiloo maŋ ke Ala batoo ti. Ali ye a bee ke jeenoo le ti. Foundationoo, buŋ-wo-buŋ foundationoo maŋ beteyaa, a ka i laa le. A buka sanji jamaa ke. Futuu jamaa tiɲaata. Ala le maŋ keta konoto. Niŋ Seetaŋ dunta, a ye semboo soto. Bari Ala ɲaasilaŋo be musoo bala, a be kewo bala, a be futuwo kono. Niŋ Seetaanoo taata, i la Ala ɲaasilaŋo faŋo le ka i inform. Ka a je kuwo miŋ bi naa kaŋ. I ye a loŋ, misilimediŋo hakkaŋ a ka smart le. Seetaanoo niŋ a bi naa kaŋ a ka a loŋ ne. Seetaani kuwo niŋ a dunta kuwo to a ka a loŋ ne. A la futuwo kono niŋ Seetaani be duŋ kaŋ naŋ a ka a alert le. A la misilimeyaa la spirit ka a alert le. Ko miŋ ka naa teŋ Seetaanoo, niŋ i ye kuma kaari fo a be ke naa ke la Seetaanoo ti. A hakkiloo ka wara baake. Misilimediŋo miŋ ye misilimeyaa soto, Ala ɲaasilaŋo soto, a ka sali, a ye Ala loŋ. Saloo ka tiɲaŋ a la buŋ kono, a la buŋ kono be jaabiriŋ, a maŋ lakati jeene kuwo la aniŋ Seetaaniyaa baaroo la. Niŋ Seetaani kuwo ka taamanseeri naŋ a la musoo bala, a ka a loŋ ne. Niŋ a ka taamanseeri a keemaa bala, a ka a loŋ ne. A ka i jii le, a keemaa ye i tambi. Niŋ kumakaŋ kaari ɲanta fo la le, Ala ka contribute le. Musoo ka a fo le, kewo ye tara siinoo le. Niŋ kewo wulita, a ka a loŋ ko Seetaani kumoo le tambita jaŋ. Wo ka ke muŋ ne ti, m maŋ taa le benta. Niŋ m maŋ tara siinoo la, niŋ i ye kumoo doo fo, niŋ benta, a be kasaaroo naati la. Ala ka ali fondi ɲoo kono, Seetaani ka faama duŋ na ali la buŋ kono. Bari atolu maŋ tara jee. Na bimbiŋo, ali ye jewnoolu saŋ, ka a juruma ali la buŋ kono. Atolu la jee, Ala batoo maŋ semboo soto jee. Moolu ko futuwo ka ke Ala la kuwo le kamma. A maŋ ke komiŋ futuwo be siti la rek, i ko a taata la reesi le, i ye a tu wo to. Futuwo ka siti le, Ala batoo ka a kono. I ye Ala woosi a kono. I niŋ i la musoo ye ɲoo moyi, i niŋ i keemaa ye ɲoo moyi. Bari atolu la buŋ kono, joonoolu le be lipariŋ wo to. Laaraŋ darapoolu be kuu la, ka taa ka spermoolu kuu, ka laaraŋo feenee, jeenoo ye continuer koteke. Ka taa ka darapoolu kuu, ka laaraŋo feenee, jeenoo ye continuer koteke. Ali la laaraŋ siŋolu bee yooyoo. Hakketu, jeenoo. Kuraanoo te ali la buŋ kono. Niŋ Kuraanoo be jee, a ka faama yele la le. Sajaadoo be jee. Wo sajaadoo salibaatoo be fo la ali koo. Bari jeenoo waatoo buka fo ali koo. Jeenoo waatoo, wo buka fo de. Ali jeenoo ka naa le anyhow. Bari sali waatoo, wo ka fo ali koo. Seetaani la siloo, i ye wo tekkiyaa le, i ye wo respect. Ala la siloo, i maŋ lafi wo la. Futuwo ɲiŋ, ali ye a kulli, ali ye a toolaa Ala la. A kono kono Seetaani performance le be jee. M be ɲiŋ ne fo la, ali duwaa de, ŋa faa juuna de. Haa, niŋ Ala ye a la kumoo moyi, puru ŋa bo jaŋ, m be bo la jaŋ. Bari tuma la miŋ na m be n niyo la, miŋ kuyaata ali tuloo ye, wo le be fo la. Ali lafita ka miŋ moyi, ali taa platform olu be jee le, Facebook olu be jee le, minnu ka a fo. Politician olu be jee le. Imaamoolu la page olu be jee le. I ka a fo le Ala ko, kiilaa ko. Rimba papalaalu be jee le. I maŋ lafi ka miŋ moyi, wo le ka fo jaŋ. Because i daa jikoo le mu. Ali la buŋ kono bee mu jeene lasiloo le ti. Ala batu te wo to. Muŋ na niŋ Seetaanoo dunta, a te semboo soto la. My sister, i maŋ i keemaa manonkoŋ noo. Telephone sex loŋ, niŋ ali be jamfariŋ ɲoo la, niŋ ali be buŋ kono laaraŋo doroŋ, laaraŋo doroŋ. Muŋ na Seetaanoo te kutu la ali la? Buŋ kono bee mu dimbaa le ti, diimaa domoo niŋ kumboo. Hani wo bee, ali ko alitolu te sali la. Sex waatoo buka ali daŋ, suutoo, anytime ali ka sex ke. Muŋ na ali buka anytime use ka Ala batu? Sali waatoo ka tambi i la. 1 minute, niŋ jeenoo tumoo siita, hani seconds o buka tambi. I la keeyaa se koronto ka duŋ, musoo se koronto ka sele. Ka cuuraayolu siisindi dulaalu to ka dookuu ka bundaa soroŋ, jeenoo doroŋ, a banta. Waaɲoo to jeenoo, jonkoŋo to jeenoo. M be a fo la wo le ɲaa. Futuwo kono i buka a fo jeenoo, bari m be a fo la wo le ɲaa. Futuwo miŋ sitita Ala tooyaa kamma, a kono kono jeene lasiloo le be jee, Seetaani lasiloo le be jee. Muŋ na n te a kumandi la jeenoo la? Futuu jamaa le be blackmail lasiloo kono. Ala te jii la naŋ, n ka a too use ka n faŋ satisfy. Niŋ ŋa a too use ka society blackmail, i ko Ala kuwo le mu. A kono kono, Seetaani ne ka balundi. Jonkoŋo to, ali ye ɲoo dogi wo dulaa to. Soofali kaŋ, ali ye ɲoo dogi wo dulaa to. Laaraŋo kaŋ, ali ye ɲoo dogi wo dulaa to. Suutoo, ali be ɲoo dogi la. Niŋ n ko m be diyaamu la, imaamoo doolu faŋolu ka n jiibee, i bi taa a fo la muŋ ne mu dogi ti. Imam, sorry. Respect ko kaŋ doroŋ. M maŋ lafi ka dogi ɲiŋ fata n faŋ si ye muŋ ne wo ti. 69 ɲolu. M maŋ lafi ka a fata n sa, because la mi imaamuyaa makaamoo ɲiŋ. Niŋ n ko m be duŋ na wo to, a te beteyaa la, m batu ŋa daɲoo wo to. Ɲiŋ mu n na ɲiŋ dindiŋ jamaanoolu la style le ti. Kuwo doo le create ka kumandi dogi wuloo. Musoolu be jaŋ, i te soŋ na futuu la Ala ye. I la futuwo be baŋ na Seetaani le ye. Wo le be jee. Society, i ka doloo miŋ ke i maabo, Ala be i tenkereŋ na le. Wo le be jee. Ali taata le futuwo siti, niŋ i ko i be diyaamu la musoo la niidiyaa, a ka wo le nooma. Nte moo wo moo be niidiyaa dii la, niŋ i maŋ niidiyaa dii musoo la, a la futuwo ka baŋ ne. Muŋ ne halaki diyaamu mu ɲiŋ ti? Musoo la niidiyaa, muŋ na wo be tu la a bulu wo le ɲaama de, niidiyaa, niidiyaa. Musoo ɲanta ka accept the challenge. Niŋ koleyaa naata sii jee, i si a loŋ ko a nene diyaata le nuŋ. Haa, niŋ musoo maŋ niidiyaa soto, a ka taa le. Ntolu baamaaɲolu siita le ɲankataŋo le domo, waatoo doo a buka soto le fereŋ. I ye n faamaaɲolu sutura kaŋ, i n baamaaɲolu sutura kaŋ. I faamaa niŋ i baamaa i ye ɲoo sutura le. Ite naa ne ko i be futuu la kewo ye, suboo niŋ laaraŋo. Fo ɲiŋ duŋ lafita a fo la like, moo da like doo taa. I baamaa kabiriŋ a be futuu kaŋ i faamaa ye, suboo niŋ laaraŋo le mu. Ite be futuu la kewo ye, i ka a fo ko musoo niidiyaa niŋ a maŋ a soto futuwo kono, a ka taa le. Woto i baamaa la siloo le mu. Waatoo doo ka a fo ko i bota i baamaa la, wo mu nendiroo le ti. Moo niŋ i ko i bota i baamaa la, i ɲanta ŋaaɲaa la le. Bari musoo doo bi jee ka a fo a ye bota i baamaa la, i ka i kuu de. Muŋ ne ye a saabu i ko i bota i baamaa la? I daajikoo, niŋ i ye wo fo, wo le garaawta nendiroo la siloo bee ti. Ite be futuu la, ite ko haa, musoo niidiyaa, niŋ a maŋ a soto jee a ka taa le. Muŋ ne ye a tinna ite sii la jee to ko a nene diyaata le, bii a kuyaata le. Haa, niidiyaa, niŋ i maŋ a soto jee i ka taa le. I baamaa ye niikuyaa le taki, fo a ye i wuluu wo kono. Bo i baamaa la. Bari i ka taa saatee kono, i ka taa i faŋ identify ko ite be niidiyaa le nooma. Wo niidiyaa mu muŋ ne ti? Wo le mu domoroo ti, aniŋ kurtoo, a banta. Laaraŋo le mu, suboo, a banta. Woto i baamaa le mu. A ye diŋo miŋ wuluu, aniŋ wo bee mu kaki le ti. Moo wo moo i ŋaaɲa i baamaa la. Niŋ i bi taa futuwo la, taa futuwo la. Niŋ i be a baŋ na, a ye ke feŋ ti miŋ ye sense make, a bota kewo le bala. Woto kewo la kaafiriyaa niŋ a la jeenoo futuwo baŋo kaŋ. Bari kewo bi jee, niŋ a mu kee kendoo ti, but because of a lafita maaɲoo le naata, i ko i be futuwo baŋ na. Woto saayiŋ ite maŋ taa Ala kaŋ jee de. Ite taata kurtoo le la. I maŋ lafi moolu niŋ i ye kurtoo talaa. I maŋ lafi musu kaari ye niŋ kurtoo, a niŋ i keemaa la kurtoo, i niŋ i keemaa la kurtoo, ali ye a talaa. I maŋ lafi wo la. Muŋ ne ye a tinna i te lafi la wo la? Fo ite keemaa mu virginoo le ti? Ite ye a tara musoolu ye wo, i bi naa halaki le faŋo. Niŋ keeyaa ka safee musuyaa, niŋ musoo too ka safee kewo la keeyaa bala le, i keemaa la keeyaa bala, musu jelu le too bi jee? Gambia musoolu kono, musoo too wo too ye a loŋ musu kundaa kono, a be i keemaa la bagaasoolu bala le. Ite ye a tara i keemaa soo hapunta. Aniŋ musoo doolu le soo ɲiŋ juru kendeke. Ite naata i ye a tara soo faŋo be finish kaŋ. I dunta jee, i futuuta. I kana a miira ko i keemaa mu virginoo le ti. Fo ite keemaa mu virginoo le ti? Niŋ a be ite futuu la, fo ite mu virginoo le ti? Musoo doolu mu virginoo ti, doolu maŋ ke virginoo ti. Ite miŋ be futuu kaŋ i keemaa ye, fo ite mu virginoo ti? Ite keemaa be musoo doo naati la, Isilaamoo tooyaa kamma, i ko ite be kamfaa la wo kuwo la. I ka a miira i keemaa mu, i ye a fara paketoolu kono, a mu kee kutoolu ti pal. I ye a tara le musoo doolu dunta jee to. Wallahi, musoo doolu be kaabiloo kaŋ, niŋ i ye a loŋ a niŋ musu jelu le dunta i fintita. Niŋ a ye i buloo muta, ite ka a miira i ye a fi touch. Musoolu be jee le minnu ye a loŋ ko daali wolu le foloo ye i keemaa la kurtoo kono loŋ ka tambi ite ti. Ite labanta naa la le. I ye a tara i keemaa ye a suusuu i kooma, i bi naa baŋ na. Niŋ moo wo moo be musoo ɲiniŋ na, Isilaamoo tooyaa kamma, a Isilaamu kewo musoo maŋ diyaa miŋ ye. Woto miŋ ka musoo ɲiniŋ bala firiŋo kaŋ, n maŋ wo fo de. Moo miŋ ye a loŋ ko daali a mu Isilaamoo hakkaŋ ne ti, a la musu fula ɲiniŋ ɲaa, niŋ i ye a je i ka a loŋ ne. Bari kewo miŋ ye a loŋ ko musoo diyaata a ye, wo fanaŋ be jee le. N maŋ wolu jambarindi de, puru i ye taa musoo ɲiniŋ a diyaata i ye ɲaameŋ de. N na ɲiŋ kumakaŋo n be a naati kaŋ kewolu le minnu ye a loŋ ko daali i faŋo la siloo be beteyaariŋ ne. Bari kewo miŋ ka taa musoo diyaa ka taa ka musoolu koonaŋ, n maŋ tara wo la de. Tumaŋ doo wo kee siifaa le be i bulu. Thank you. Bari i fanaŋ na buŋ kono be koleyaariŋ. Kee jumaa le ɲamoo be i la? I ye kewolu blackmail naŋ saatee kono. Ite ye kewolu blackmail naŋ saatee kono. I ye doolu la timeolu waste, i ye doolu jikindi, i ye i jamfaa, i taata futuu kewo doo ye. I ye a je niŋ i ye kewo jamfaa, i taata futuu kewo doo ye, a ɲamoo be i kaŋ, hakkiloo be i kaŋ. I niŋ a ɲamoo dunta wo futuwo kono, i te a enjoy la. Musoo jamaa baa bi jee maŋ tara enjoy kaŋ, i niŋ ɲamoo le dunta. Kewo ɲiŋ be i jamfaa la doo le fanaŋ ye. Kewo ɲiŋ be i jamfaa la doo le fanaŋ ye. Woto i te a manankuŋ noo la muk. Hakketu muŋ i daajikoo, i ye miŋ fii wo le falinta. I ye kewo doo bula naŋ hakkili tiɲaa kono, hakkili siki saka kono, jamfaa sunoo kono. My sister, i futuuta daa wo daa i te happy la. Kewo ɲiŋ be i jamfaa la le, woto i be jamfaa taamanseeroo je la ka naa. I te kontaani na. N be daŋ na ali ye jaŋ, fo waati doo n be muru la naŋ.